Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 6 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. Thailand Bangladecór kucíc Rohingyar mamala hól goríbar. Arjentinar mukoddimattún basibár de Aung San Suu Kyi re. Bormar military councilor estemal Rohingyare loizaibár. Bormar búsalar hámla maincór motor zóror mukabela. Rohingyar gura maiyafuare kotole amor dahati. Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin or torfóttun Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocwara goijjé de íbar modé muúmikká Bangladec hódiyan ASEAN or dhair member boni aibólla buli Thailandor hókumotor torfóttun Bangladecóre modot gorí zaibo buliyó furan Prime Minister or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna héndilla Bormar bútore solodde mamalare Bangladecor de ASEAN miliyóna hól gorí zaibolla de héndilla Myanmar Arakan State or bútottin zulum háiyóna bordac gorí Bangladec Cox's Bazar camp or bútore 10 lakor uore foijjonto refugee halotor modé fori asé de héndilla mamalare cántir torof hól goríyóna Thailandor torfóttun modot gorí Rohingya ókkolor uore cánti boni aibólla buli Thailandor de ASEAN or torfóttun Bangladecór saidor fúañti modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna héndilla Thailandor de Bangladec loi muúmikká decóre torki gorí zaibolla ham gorí zaibar asé buliyó duní decór hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar NLD r hókumotor thaimor modé 2017t Rohingya ethnic minority r uore Arakan State or bútore genocide de kotole amor de rape de fara fura diye héndilla sexual harassment gorí million or uore foijjonto Rohingya ókkolore begór de refugee halotot banaiyé de héndilla military council or chief Min Aung Hlaing de NLD r zimmadar ókkolore Argentinar court or torfóttun dóriyóna sáza di zaibolla buli Burmese Rohingya Organization BROUK or zimmadar de international lawyer loi miliyóna military chief de héndilla NLD r zimmadarolla mukoddima kúille de mamala loiyóna ehónor thaimor modé NLD r hókumotor de NUG r hókumotor de héndilla 300 or uore foijjonto dhai miliyóna de Aung San Suu Kyi de NLD r president ore héndilla Argentinar court or torfóttun mukoddima kúille de mamala híyanottún hítarare nera félaibolla buli dorhás goijjé de ér bútore héndilla insaniyotor hókor dhaiyó abas tuillé de ér bútore Rohingya Grand National Society de India for Myanmar de héndilla aró insaniyotor hókor dhaiyó miliyóna de Aung San Suu Kyi de President Thinchore e Argentinar adalotor court or mamalar uottún inkar gorí oinno gínore héndilla Interpol or fulicor torfóttun dóri sáza di zaibolla dorhás goijjé. Yián óiye de NLD report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor Deputy Prime Minister, Foreign Minister Than Swe de héndilla Bangladecór hókumotor Rohingyar mamalare hól gorí zaibolla zimmadar bana diya giyé de Doctor Rahman loiyóna mocwara goijjé de íbar modé 1,80,000 or uore foijjonto Rohingya ókkolore Arakan State or modé wafes loizaibolla Bangladecor de Bormar hókumot loi razi robot óiye buliyó Military Council e dhaiye elan goríleyó lamba thaim foijjonto Rohingya hóde íbare Bengali de kolla buli hoi estemal gorí aitó de héndilla Military Council e foila bar cúrur modé Bengali hóde word íba bekanuni Rohingya buli hoi estemal goijjé de híyanot Military Council or torfóttun Rohingya hoi daki aiyé de híyanor modé Rohingyar mamalalla ekkán dhoóñr kamiyabi buliyó Bangladecór hókumotor minister de toitta Prime Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla Military Council or torfóttun Rohingya ókkolore Arakan State or modé loizaibó buli hoi razi robot óileyó hon zagat hotúnot loizaibó yían elan nogoré. Héndilla Rohingya ókkolore ki right dibo de híyanoreyó elan nogoríleyó héndilla beca beci Rohingya ókkole sual gorér Arakan State or bútore ehónor thaimor modé 17wán cóoror bútottin 14wán cóorore military torfóttun hámla goríyóna zibá Rakhine Army Mogor dhaiye kobza gorí loiyé de héndilla zagar modé military loi zaibolla kucíc goríleyo mamela híyan nakamiyabi óibo de héndilla ekkán dahá zar bóliyo duniyar siyasi dhaik ókkole sinta gorér. Yián óiye de Dhaka Report. Bormar bútore búsalor zoriya 3000 uore foijjonto manúic mori zaiyóne, héndilla aró 4000 uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye de híyanor fúañtena, héndilla 200 uore foijjonto manúic tuwai lot no far bóliyo military council or torfóttun elan goijjé. Héndilla búsal óiye de zagatte oinno cóor ókkolor modde muúmikká becá-becí zorodde boiyar tuwán ókkol ói zaibo de héndilla asé bóliyo mousumor abaháwa daitto hottún perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla becá-becí zor ókkol di zaibo de héndilla Mandalay, Irrawaddy, Tanintharyi, Sagaing edde, Kachin edde, Shan edde, Mwein State, héndilla Bormar oinno aró zaga ókkolor moddeyo Arakan State or bútoreyo zor ókkol becá-becí óit fare de héndilla hálot loi búsalor zoriya cíkar óiye de héndilla zaga ókkolor modde muúmikká becá-becí zor ói zaibo de íbar modde manúic ókkol bicí luksan óibar asé de héndilla ekkán huciyari diyé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Military Council or torfóttun Arakan State or bútottun zulum hái Bangladecót asé de héndilla Rohingya refugee ókkolore Bangladecór hókumot loi razi robot ói 1 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore aníbo bóli hoi elan goijjé de mafala yíanore Arakan State or bútore asé de Mogor dhaik ókkole becá-becí sinta báfona gorédde. Éçe bútore Arakan State hoó de cóor yíanor modde Mogor dhaik Rakhine Army ye kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor modde ne oinno zaga ókkolor modde aníbo yían military torfóttun sáf gorí elan no goríyo muúmikká Bangladecóttu Rohingya ókkolore aníbo hoó de híinore héndilla Naypyidaw, yar Rangoon, héndilla Mandalay modde zaga dibo né héndilla hoi kessú sualasali goríleyo military ye nize baze bút gorí, nize baze president boniyóne international modot loi Rohingya ókkolor sahara loiyóne military ye kucíc gorédde yíanor fúañtiyóne Arakan State or modde aníbo de híyan héddur dahá no zaileyo oinno Bormar bútore Yangon, Mandalay de héndilla Naypyidaw modde loi zait fare de héndilla ekkán rasta Mogor siyasi dhaik ókkole sinta gorér. Ar sárettor hottún Arakan State Maungdaw de Butidong or modde asé de Rohingya ókkolore becá-becí zala fura gorédde híyanor fúañtiyóne fara ókkolottún Rohingya ókkolore nelai der ar becá-becí gali guli ókkol istemal gorédde híyanor fúañtiyóne Mog ókkol házi giyé de híinor uore Rohingyar uore bodguman loi naforotir torika loi Mogor dhaike zulum gorér. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror uttor sáre Tarrao hoó de Rohingyar farar modde héndilla Muhammad Ziaur Rahmanor 10 bosóijja zerfua uggúa házinor thaimor modde nasta loibolla giyíl de thaimor modde maa bafor torfóttun honó hálotor modde tuwai lot no fa de híyanor fúañtiyóne Eprilor 3 tarikor modde farar baire híbar lacoré tuwai lot faiyé bóliyo farar maincé perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla maiyafuaye cúna candi héndilla gola siyar hamful ókkol accíl de híinore loiyóne kún gorí mariyóne félai diyé de héndilla faijja maincór report motafek zana giyé. Muhammad Ziaur Rahmanor 10 bosóijja zerfuare kotole am gorí, dhahati gorí, cúna candi loiyé de éçe bútore duwá maincór faijja maincé nam dóijje de éçe bútore Hezbollah de Ansarullah de héndilla report motafek zana giyé. Héndilla maiyafuare súri mari kotole am gorí, dhahati gorí, lac bilor mazé félai diyé de mafala yíanor uore ehónor thaimor modde becá-becí manúic ókkolore sinta gorédde híyanor fúañtiyóne maiyafuare hontará zulum goijjé yían sáf gorí zana no tákileyo kessú maincé héndilla duwá maincór uore cúfa gorér bóliyo hoiyé. Yián óiye de Myanmar Maungdaw report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.